Tere tulemast, kallid kalad! Siin on teie novembrikuu teise poole ülevaade. Mis iganes hirmud teid, kallid kalad, selle kuu jooksul on vaevanud, siis selle kuu lõpuks on teil võimalus ise ennast neist vabastada. Julgege loota ja soovida, julgege oodata, ootamatut ja võib-olla isegi teie jaoks uskumatut. Tõstke oma latt kõrgemale, oma ootused, te ei julge loota, sest te kardate pettuda. Aga asjata, sellega te hoiate ise ennast tagasi. Teie enda väljamõeldud käitumismustrid ja välja loodud käitumismustrid on teie kõige suuremaks vaenlaseks. See, kui te lasete maailmal ennast mõjutada paigal seisma ja mitte julgema, on teie enda vastutus. Te ise loote siis juba endale uusi olukordi, kus te peate uuesti ja uuesti seda kogema, kuna te ei ole ju midagi õppinud, te ei ole aru saanud, te ei ole näinud. Kui te suudate lahti lasta, kõik, mis oli, oli ja kõik, mis tuleb, on igal juhul parem. See kinni hoidmine on teie jaoks kõige suurem probleem, mis ei lase teil kogeda seda rõõmu ja vabadust, mida te saaksite ja peaksite kogema tegelikult. Te hoiate ennast ise hästi palju kinni, te ei julge loota ja kuna te ei julge loota, siis kõik hea tundub kahtlane, mitte piisav ja te ei oska nautida, te ei oska tänulik isegi olla. Sest te arvate alati, et oleks saanud paremini. Kui te nüüd tagasi vaatate, mis teid siia on tänaseks toonud, kõik need asjaolud, head või halvad, siis kui te oskate ka halbade asjade üle õnnelik olla ja tänulik olla, et nad on kujundanud kõik selle, mis teie täna olete ja mis teil täna on, siis suudate te ka nendest nii-öelda lahti lasta, andeks anda ja edasi liikuda. Te kannate endas liiga palju ja sinna ei saagi uut tulla, kui te ei suuda vanat lahti lasta. Kui te olete milleski sõltuvuses, siis te olete sõltuvuses negatiivsest. Sõltuvus kui selline on alati meid paigale aheldav ja toetab pigem sellist stagneerumist ja mitte uskumist paremasse. Aga teie jaoks on praegu see hetk, kus julgege soovida. Tehke see samm, et te julgete soovida ja usute ise sellesse. Sest kui te ei usu, siis väga ei ole mõtet. Ja te saate kogeda, et teie soovid võivad minna täide. Tuleb ainult päriselt ka usaldada. Nüüd nii-öelda tavaliste asjade koha pealt on teil sel kuul põhjust kogeda kahte suurt vastandit nii negatiivset kui positiivsest ja see, kuidas te neid asju ja kogemusi võtate, sõltub täiesti teist endast negatiivse puhul. Kas te näete seda, et see inimene praegu avas enda tegeliku näo mulle ja olge tänulik selle eest, et ta avas, sest teie seda ju ei näinud. Asjad tulevad päevavalgele põhjusega. Ja see, kui teie pigistate endiselt silmad kinni ja eitate seda,
on teie enda vastutus. Sellisel juhul te ei saa midagi ega kedagi süüdistada, kui teiega korduvalt need asjad uuesti juhtuvad. Ehk siis õppige lahti laskma, õppige uskuma, et on olemas palju suuremad ja paremad asjad ja võimalused ja ka inimesed ja liikuge edasi. Hakake ometi kuhugi edasi liikuma ja julgege unistada suurelt, oluliselt suuremalt, kui te siiamaani olete teinud ja uskuge ise sellesse. Aitäh ja olge hoitud!